Langhin constituency keparlo Poisa Ingti ahavar along kedo irrigation mate langteng adung along Sarmung Rongphar pen rat aphan kachoro amei dengponlo. Non hetjong kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Langhin constituency pen kethurdun APHLC rat chari asong pen Sarmung Rongphar methang arat mate APHLC aphai kekroithip arat aphan suri suri akachoro amei along pen pherangke athengno pi pajirpon. Mei along Phuloni constituency pen APHLC ahin pen kethurdun Dhoniram Timung kaningjepon atengke pini ilitum kilik keremdet laso ajok le mei kepadopon lapu kali. Bonsitame non hetjong MAC kilik along kedo-an abangphu bangphi atum kachepadukdun apharmansi mei pedun nanglo. Ningje pon lailo, nangtum aphan neli choro le, neli non thong Langhin homosti pen aphrang aphrang bang rujung bomlo mate arjam bomlo, chesong bomlo, ta non thong neli kachesongdun nai to aphan mate kachesongdun ke, neli vote kelong aphai ke 4571, mane pharo, hajar phli ra 38 ra isi bang a vote neli longlo. Lasi neli hello, kethurdun cheng pen kelong ke-ong-e lo, lasi dak abangke komat atum ali lo ma labangke nangtum longri aphan, longpar aphan kachematha, kejokok kethirthip, laso apotsi neli la-an kelonglo. Lapente halapu Sarmung Rongphar puthot kaningje ponthu ke Langhin constituency keparlo Karbi arat atum an aphan sitame ning chingsampiklo, athe non ephoi MAC kilik along remdet pusitame jasemet Karbi akhei avote ke phan 70 ke nelisi longlo. Lapen lahenlo ili Karbi atum sitame khei anparta longri kachinghon angthek kethenei ke. Lapente non MAC kilik apor ahut ili remdet pule ning chepabi nangji lapu kali. Athe ilitum asong pen sitame NIC lake National Party lo, bonsitame latum aphan ke parem ponlo. Lasi non ephong kilik along ke BJP sorkar aphan sitame parem unveklo. Lasi non ephrang kevangji MP lapen MLA kilik along ke ilitum APHLC klembangphu bangphi anparta APHLC apharman khei longri apharman karjapthip atum do-an chesong pon pen kevangji kilik abang le ke-ongdung avote pen chepahai ponthu lonang puta Rongphar asangho pen rat athengno lamthe jai pon. Langhin pen kachetoidun ex candidate Sarmung Rongphar kehai, lapen kedam nangtum Langhin constituency, kejati penanglo, kadokave PS, lapen constituency keda bangphu bangphi do-an. Lasi don atum, ilitum ke APHLC ke isi political party, labangso political party ke ilitum akhei aphan, ilitum alongri aphan, kevangji ave, ilitum kemesenji aphan, labangso political party si keparjap. Lapen ke non ilitum APHLC chengdet pen ingdeng kethom labangso election chepatedunlo, lapen ke aningkan sitame kowelang. Ningkan kethom sosejok. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.